Noc już czarna, noc ponura, straszny nawet cień na murach. Noc ta trwa już lat tysiące, chociaż świeci księżyc, słońce. Noc ta grzechem jest przetkana, pierworodnym z woli Pana. Człowiek grzech ten pokutuje, śmierć nim włada, czart panuje. Lecz nadzieja też jest dana, przyjdzie Mesjasz z woli Pana. Mocą Bożą ludzkość zbawi, ale kiedyż On się zjawi? Kiedy przyjdzie w blasku chwały, mocarz wielki, ów wspaniały, by świat zbawić od ciemności, śmierci, grzechu i podłości. Raduj się, o ludzkie plemię, przyszedł Jezus już na ziemię, w dziecka zjawił się o sobie, nędznej szopce, On, Bóg człowiek. Więc czym prędzej pospieszajcie, chwałę Bogu swemu dajcie, złóżcie pokłon tej dziecinie, a nagroda was nie minie. Hej, pasterze, hej, wstawajcie, do Betlejem pospieszajcie. Idźcie pokłon Panu złożyć, zszedł na ziemię już Syn Boży. Chyba chorzy oni może, lub nie żywi. Nie, mój Boże, chrapią. To Bóg dla nich leży w żłobie, a to oni chrapią sobie? Lecz ja zaraz ich rozbudzę. Wstawać, pasterze! Co jest, wróg, szpieg, zwierzę? Nawet wyspać się nie dadzą. Ale dobrze wam poradzą. Toć to jakie zjawy przecie. Boże drogi, czego chcecie? O duchowie ze skrzydłami, co wy chcecie zrobić z nami? My nic złego nie czynimy. Stad strzeżemy, trochę śpimy. Czemu zabić nas tu chcecie? Boże drogi, co on plecie? Nie jesteśmy my wrogami, ale z nieba aniołami. Posłał do was nas Bóg z nieba, bo nowinę wiedzieć trzeba wam radosną. W Betlejemie Mesjasz Pan przyszedł na ziemię. O, radosna to nowina, mów, gdzie znajdziem Boga Syna. Tymczasem w Betlejem świat zmienił się w ciszę. Już Maria dzieciątko do snu swe kołysze. Józef obok czuwa z radosnym uśmiechem. Zwierzątka Jezuska grzeją swym oddechem. Każdy z tych zwierzątek wie, że Pan to z nieba, że zimno mu biednie, usłużyć mu trzeba. Więc każdy jak może, tak stara się pomóc, by było tu z nimi ich Bogu jak w domu. I dumne są bardzo i cieszą się przecie, że Bóg między nimi narodził się w świecie. A mały Jezusek do nich się uśmiecha, lecz zasnąć wciąż nie chce, tak jakby wciąż czeka. Czemu mi mój skarbie zasnąć ciągle nie chcesz? Czemu w dal spoglądasz? Kogo ci potrzeba? Zaśnij, że mi zaśnie moje słonko z nieba. Nagle w środku nocy słychać głosy z dali. Co się tam dziać może? Może coś się pali? Wyszedł ze stajenki Józef, w dal spogląda. Jakichś ludzi widzi, ktoś tutaj nadciąga. Ha! Jesteśmy pierwsi! Ledwośmy zdążyli. Przecież żeśmy jednak królu wyprzedzili. Żeście tu wygrali, temu zawdzięczacie, że koron tak ciężkich na głowie nie macie. No i to zabrania nam też etykieta, aby król przez pole miał gnać jak rakieta. Dlategośmy dla was wygrać tutaj dali. Jakby tam nie gadać, to myśmy wygrali. Byliśmy tu pierwsi. Bośmy was puścili. Szkoda z nimi gadać, zostali spłumili. Hejże no pasterze, z nami się równacie? Zaraz zobaczymy, czy tutaj wygracie. Jeszcze raz też królu byśmy zwyciężyli? Czyście się szaleju po drodze napili? Przecież szliście do Jezusa dary złożyć, więc mi się nie kłócić, zaraz się pogodzić. Jezus się rozpłakał od tych waszych krzyków. Pogódźcie się prędko i bądźcie już cicho. Jezus przez nas płacze? Wybaczcie, królowie, że wyścigi wymyśliliśmy sobie. I wy też, pasterze, raczcie nam wybaczyć. Chcieliśmy być lepsi, Jezus przez nas płacze. Thank you.
Zaśpiewajmy tak na mój znak, a pracować zaraz będzie lżej. Nabierzemy tyle sił, że hej, do sprzątania tutaj niech się każdy bierze. Zmiatać, kurze, myć talerze w rytm piosenki tej. Pod prysznicem brud parę nut, z posad osad rusza stary tak. Kto wyciąga z rury bury kłak, śpiewa wielce rad, że pracować będzie lżej. Sięgaj, gdzie nie sięga wzrok, mówił tak poeta. Witam wszystkich, jestem Jagna, młoda, zgrabna i powabna. U Heroda w dworze służę. Zmywam, ścieram, sprzątam, kurzę. Jestem jakby... O, dobre słowo. Kwalifikowaną pomocą domową. Oho, idzie Herod. Wiem ja już, co zrobię. Szybko w kąciku schowam się sobie. Wiedzieć dobrze, co Herod radzi. Jest co powiadać potem dla czeladzi. Tylko niech nie myśli ktoś, że podsłuchuje. Ja... się po prostu interesuje. Ciężki żywot jest Heroda. Wszędzie zdrajcy, służba droga. Wszyscy pragną abdykacji. Mówią wciąż o demokracji. Nie pozwolę! Jestem królem, władcą świata i w ogóle. Kto na drodze mej dziś stanie, straszną karę wnet dostanie. Brawo, brawo, mój Herodzie. Silne rządy są dziś w modzie. Ktoś ty? Jakżeś się tu dostał? Pilnowania dałem rozkaz. Więc rozstrzelać rozkaz straży, bo jak widzisz, ja tu włażę. Tyle, że to nic nie zmieni, bom ja panem świata cieni. I jak zechcę, tak tu stanę. Zwą mnie diabłem, wel szatanem! Boże, diabeł! Po co wzywasz tu imienia niebieskiego? Jestem twoim przyjacielem. Dogadamy się, kolego. Nic nie będziemy rozmawiali, idź stąd, niech cię piekło spali. Nie chcesz dzisiaj ze mną mówić? Trudno, to cię może zgubić. Cóż, niech władzę biorą młodzi. Czekaj, czekaj, o co chodzi? Nic takiego, tylko tyle, żeś już królem tylko chwilę. Nowy król wnet zacznie władać. Chciałem pomóc, nie chcesz gadać. No to trudno. Cześć, frajerze. Czekaj, czekaj! Czekaj, to był żart, mój panie czarcie. Co pan? Nie znasz się na żarcie? Usiądź, proszę. O co chodzi? Jaka władza? Jacy młodzi? Powiem więc bez lania wody. Jest na świecie już król młody. W Betlejemie się narodził. O co ci znów, kurde, chodzi? W mym królestwie nowa władza. Panie szatan, pan przesadza. W Betlejemie, diabełeczku, mam agentów w tym miasteczku. Wciąż przynoszą mi nowiny, nie ma żadnej tu dzieciny. Przestań ty mnie denerwować. Z kim ja muszę tu pracować? Myśl troszeczkę, myśl o chwili, gdy trzej króle tu przybyli. Czy pamiętasz, co mówili? Czego chcieli? Gdzie dążyli? Owszem, byli. Powiedzieli, że jakiegoś króla chcieli uczcić niskim swym pokłonem, jakiejś gwiazdki szli ogonem. Nie, nie byli niebezpieczni. To wariaci jacyś śmieszni. Toż to debil. Dur napało. Trzech ich naraz zwariowało. Przyszli oni w twoje ziemię króla znaleźć w Betlejemie i uczcili darem złotym. Nie wiedziałeś, głupcze, o tym? Więc naprawdę jest król nowy? Zamach stanu już gotowy. Nie ma więc co chwili zwlekać, brać pieniądze i uciekać. Obym zdążył, Boże drogi, szybko złoto, no i w nogi. Siadaj, spokój, po co trwoga? Po co zaraz wzywać Boga?
Słuchaj dobrze. Ten król przecie to dopiero małe dziecię. Nim dorośnie, by ci wadzić, możesz teraz je tu składzić. Niechże zginie ten król nowy! Już na zbrodnie jam gotowy! Stój! Poczekaj, miły draniu! Co ty wiesz o zabijaniu? Wszak od tego masz żołnierzy. Im ten rozkaz się powierzy. O mój Boże, com słyszała, aż się jeszcze trzęsę cała. A ten Herod, czort wcielony, wiem już, czemu nie ma żony. Ale nie ma co się chować. Trzeba szybko biec ratować, ostrzec Marię i Józefa, niech z dzieciątkiem stąd ucieka. Józef, Mario, posłuchajcie, bierzcie dziecię, uciekajcie, Herod chce je dzisiaj zabić. Kazał zbójców swych wyprawić. Jakich zbójców, dziewko? Hola, czy nie jesteś czasem chora? Też to Jagna. O co chodzi? Czy coś dziecku tutaj grozi? Jagno, czemuś taka blada? Co się stało? Opowiadaj. Nie mam czasu na powieści, mam ja straszne dla was wieści. Herod zwąchał się z szatanem, chce być dzisiaj świata panem. I to razem uradzili, by Jezusa dziś zabili. W całej dzisiaj tej krainie może krwi niewinnej spłynie. Tu sam hetman zaraz będzie. Uciekajcie byle prędzej. Nie możemy dziś uciekać. Dziecię słabe, trzeba czekać. Patrzcie, jedzie hetman w dali. Już nas tylko Bóg ocali. U Heroda ja już służę. Lat 20, może dłużej. W iluż bitwach zwyciężyłem. Ile razy ranny byłem. Nigdy ja się nie poddałem. Za Heroda krew przelałem. Życie gotów oddać byłem. No a teraz tu zdradziecko. Jadę zabić małe dziecko. Co ja robię, dobry Boże? Po com dożył takiej chwili? 1000 dzielnych mych żołnierzy w tej krainie mord już szerzy. Lecz rozkazu ja nie dałem. Sam im dał go król, widziałem. Nigdy ja się nie odważę spełnić to, co rozkaz każe. Zabić dziecko? Lecz iść muszę, chociaż ból rozsadza duszę. Hej, pasterze, zejdź mi z drogi. O, pan hetman, Boże drogi. Co też pana tu sprowadza? Rozkaz mi wydała władza, więcej z drogi. Nie słyszycie? Jeśli nie, zapłacicie życiem. Zabić nawet jam gotowy. Ale hetman dziś nerwowy, cóż za rozkaz to szalony? Przygnał cię tu w nasze strony? Może Maćku on zdradziecko, przybył zamordować dziecko. Skąd to wiecie? Zdrada, zdrada. Muszę walczyć, trudna rada. No, hetmanku, rączki w górę. Chyba, że chcesz dostać kulę. Co to znaczy? Nic. My na James Maciek. James Maciek. Oczom własnym ja nie wierzę. I to mają być pasterze, a na co dzień tacy święci. Nie jesteśmy już pasterze, my ochrony już agenci. Ja oka odbiór. Pole czyste, mamy tego terrorystę. Brawo, chłopcy! Dawać tego złego sługę diabelskiego! Patrz ty, kogo zabić chciałeś, lecz się nieźle wpakowałeś. Lecz co teraz z nim zrobimy? Teraz wolno go puścimy. Że jak? Słucham? Ja nie wierzę. Hej, nie krzyczcie tak, pasterze, bo Jezusa obudzicie i go jeszcze przestraszycie. Dobrze, cicho już będziemy, ale puścić go nie chcemy. Dobrze mówią, Mario droga, wszak on chciał tu zabić Boga. Nie, on nie chciał krzywdy dziecka, obca jest mu myśl zdradziecka. Znam ja serce jego lepiej, matką Boga jestem przecież. Zanim kocioł zmontowałem, cały się aż zasapałem, ale by Heroda dręczyć, warto trochę się pomęczyć. Wziąłem teraz z sobą dzieci, zawsze jakoś czas im zleci. Dzieci! Dzieci! Chodźcie tutaj, cicho stójcie, pracę taty obserwujcie. Tato, zimno, ja się studzę, a ja strasznie się tu nudzę. Nie kręć mi się koło nosa. Macie, dzieci, papierosa.
Usiąść, patrzeć, obserwować. Tato będzie tu pracować. No, Herodzie, dość już spania. Przyszła pora umierania. Już się twa przebrała miara. Jakie winy, taka kara. Rety, rety, hej, szatanie, co wyprawiasz, co się stanie? Cóż, Herodku, jak się rzekło, wina, zbrodnia, kara, piekło. W smole będziesz już królować, po wiek wieków się gotować. No, Heroda brać dziateczki i do ognia na ćwiarteczki. Będziemy ciąć Herodka w kosteczki i smażyć go na skwareczki. Hi, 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 hi. Czas już lecz na zakończenie. Spójrzmy jeszcze. Tu na scenie stoi święta już rodzina. Maria czule tuli syna. Przy nim inni się zebrali. Jedni bliżej, inni dalej. Pastuszkowie, aniołowie, Jagna, Hetman, trzej królowie. Oni byli z nim w potrzebie, teraz wszyscy są już w niebie. My do nieba też idziemy, kiedyś z nimi tam będziemy. Bo za dobre, święte życie Bóg nagrodzi nam obficie. Trzeba o tym nam pamiętać, zwłaszcza teraz, kiedy święta są Bożego Narodzenia. No to koniec. Do widzenia.